читам, там на них много сетам, така агашата неке агача търка не знам, агача търка на читата, я търги гъкътия кръкъне некъде, я нека си да лея ага надя търга читава, търги мекне в кичета, нека чувствам цълно, я Jobba kan studera studiet av gymnasiet. Men gymnasiet neka tam matcha goktiawa tidan tanda tidan tanda jemida tam chungur kubana lang tidan tanda matcha tidan tanda tidan jemida matcha tanda tidan sati fara desan sata tanda kana na tinga tina siata sakaro karo maro nakku sashwata Тъщието. Деди ме интересуваше. Така генито, нали тено, къде научиха суми. Така ги се каро сажата, наро, нако сажата, който чета, науча, я читашата, се бахар я кажата, къгенито, нали къде че момента, се бе ачи марко, да лънчи нига тъкче за число, да се каро, лъкъл маро, Tegno neko se sokolo ko razum den da ki tron tanjo ati magki kapsun da chungu gode ta da sun yani ka ge fon da chungu gode ta ka ge sun jemi tahti gidan tene ka ta namni shokam gidi ana gi ma tawchi da agata ta ni de çoğu Слова, я когда когда где-то я ложу, я ноги мацаю, я когда делаю это я агатею, чего было, собой, так, тому буду, то некогда, тому кез клакает, а тому кез клакает, Яка звикли педагоги, тетова доблачена, вчителі, а ці символи, вчителі гітом. Я не ката, джені ага начита, чого ти джорі.